Nungah gollhang kilungset hinkho hin Pathen apoimo lheh jengin ahi. Chung Pathen dong jinglou teni dingin kilungset hi achaina kana ahi bouvin. Nikhat hi phone eihung kibolin kajah a, He u, lungset tah in kahinkho thusim neijihpeh teitei jo. Achuti louleh kei hi kilhem lungmong joulou ding kahitai, ahung kitin. Chuin ken jong ajah a, Namin ipi ham? katile aman jong, Kamin Jajang ahije, ningkum kumbul lang chun nungah amin jong Thengneo kiti khat toh kana kilungset lhonin, ahinlah kakilungsetna lhon a Christa panlou jeh in keini din kana nakichai tai, atin ahile, kaponan chuin ken jong ajah a, Nahinkho thusim lhon kakoma seijin, katile, aman jong mitlhi long pumpum in ahinkho thusim aseitan ahi. Chuin kajah a, He u, kahinkho thusim hi tulai nungah gollhang hon kitilkhouna anei thei uva, mipin asim theina dingin neihin post peh tan, atin kakoma atao tao tan ahi. Hijeh chun ken jong hiti hin kahin jih tan ahi. Dongma neilou lai kahi jeh in, nikhat hi kaloi hon nungah ve dingin Tuibong langa eipui tauvin ahi. Kei vang kanom pon, ahinlah kaloi hon kada sasan eipui jun kache tauvin ahi. Chuin kaloipa Gogovin keiho jah a chun hitin aseitai. Loite ho, kanu Lente in a cheu hite, kanaonu ahoi a hoi ahin, Jajang dingin jol ute, atin. Chuin keiho jong kalut tauvin ahi. Chule, chua chun kaloipa naonu Thengneo in TV ana ven. Keiho eimu phat uvin touna ahin ladoh in, amijen them dan chun kalungsung atongkha lheh in, chule amihoupi dan chu eikipasah lheh jengin ahi. Kaloi ho koma kaseidoh lou vang chun Thengneo chu guhthim in kahin lungset tan ahi. Amel jong ahoijin, amai lheisel in, keima tah jong kipanan kadimin ahi. A-o nem dan chu khuiju lhum bang jengin ahi. Ama tobang nungah kahin mu kha naipon, hijeh chun minute 30 kah in kalungsetnan vang ana phaman tan ahi. Ahinlah mi jachat se kahi jeh in ima kasei ngam pon, thipchan in TV kave tan ahi. Chuin kaloi hon polanga nehthei asem uvin, kei le Thengneo bou insunga eidalha tauve. Chuin Thengneo vin remote eihin pen kajah a, He u, nadeidei kilhan lang ve o, atin ken jong, Kakipah e nao, katin HBO channel kalhan kave tan ahi. Chuin kaloi ho toh nehthei kaneh khom uvin, chujouvin ka in cheh u kale jot kit tauvin ahi. Nilhah khojin in kei jong kalum tan, kalungthim in Thengneo bou kagelgel tan ahi. Chule kalungsetna sang lheh jengin kingaipi ding dan kahin ngaito tai. Chutia Thengneo kagel jing laijin, WhatsApp a message khat ahung lut in kaven ahile, He u, ipi nabol hitam, tin number hetlouva konin ahung lut in. Chuin ken jong ka reply pei ngalin, Ima kabol poi, nang koi nahi ham? Tia kathot le aman jong eihin reply pei pei jin, Thengneo kahi je, tunia nahung nate chu kahi. Ka u Gogo koma na number kahin kilah ahi, atin ahile, kakipah valin, chuin ken jong, Nao, neihin text kakipah e, koima houpi ding jong kanei hih e, tin kasei tan ahile, Thengneo in jong, He u, tahsan na um hih e, houpi ding nanei lou ding chu kahin mo text jeng hi neihethem tan o, ati tan ahi. Chuin ken jong, Kiphatlamna ding ima aumpoi, ima jong kahi hih e, tin kasei jin ahile, He u, ipi nabol ji ham, tin eihin dongin, Ima kabol ji poi, niseh le natonga kakon jing ahi, tin kasei tai. Aman jong, College nache lou hitam, tin eidong kit in, Admission kakibol in kakai khapoi. Hitia hi sum kahol a insung kavet ahi, tin kasei tan ahile, Thengneo in jong, He u, napontho val e, atin chuin ken jong ajah a, Nao, nangin la ipi nabol ji hitam, katile, He u, tukum a hi class 10 kapeh ding hija, ahijal a lekha kisim kha mong mong lou ahi, ti atin. Ken jong, Nao, hoitah in hin simin, kahin kineppi lheh e, katile akipah in, chuin, He u, imu ta hite, jingle kihou kit ta hite, atin. Mangpha kakithot to lhonin ka imu tan ahi. Chujouvin ka phone akisuhmo lheh tan, kalupna tah tah nan kanei tan ahi. Chuin, Kei jong ka imu tan ahile, jan nidan ni in kahung khang tan. Ken jong message kavet le Thingneo in kaja a, He u, ken jong kahin lungset e, atin. Chule message tampi kamun, He u, ibola neihin reply lou ham, atin ahile kalungdong lheh jengin. Chuin ken jong ka message thotsa ho kanung vet le, jana ka imut kona chu gift message, I love you kiti khat ka phone a kisuhmo jeh a hetlouva kana thot kha kamun. Kei jong kajachatna le kipanan kadimin, chuin ken jong ka reply kit in, Nao, kana imut lhah ahije, nei ngaidam o, tin kathot tan ahile, aman jong eihin reply pei pei jin kaja a, He u, nasei chu atahtah ham, nei lungset tahtah ham, atin ahile, kipanan kadimin, chuin ken jong, Nao, kahin lungset tahtah e, nangin ipi nagel em, tin kadong kit in ahile, Thingneo in jong, He u, ken jong kahin lungset e, atin. Nao, kakipah e, ima hi hijongleng kalungsetna nei hetthempeh jal in, tin kipa thu kasei jin ahi. Chuin aman jong, He u, ka u Gogo vin nahinkho thusim keiho koma asei a, kapohnat dan, atin ahile, kipa le lhase kakop in. Chuin ken jong, Nei hethem tan o, katin ahile, He u, kahin hethem e, atin. Chuin kaja, Jing le kimuto hite ong, atin. Ken jong, Nao, hoiya kimuto ding ham, tin kadong kit ngal in ahile, Peace Ground a kimuto hite, he u, atin. Chuin ka imu tan ahi. Jingkah matah in kakithouvin, PT kalhai jin ahile, Thingneo in phone eihin bolin, an neh jou le kimuto dingin kaum lhon tan ahi. An neh jouvin Thingneo toh kimuto dingin Peace Ground kajon lhon tai. Chuin kakimuto lhonin, lungset thim thu kasei lhonin, kipanan kadim lhonin ahi. Ground a football kichem ho kave lhonin, chuin Thingneo in kaja a, He u, kahin lungset cheh cheh e, nahinkho thusim kaja nia panin kalungsunga acheng jing tai, atin ahile, ken jong, Nao, nei lungset jin kakipah e. Hijongle kei hinkho thusim jeh in lungnommo tah in um hih in. Achesa hitan, tua nangin nei lungset pou le keima lungmong tange, kati tan ahi. Chuin Thingneo in jong, He u, ken nu le pa kanei vangin kakipana achamkim pon. Tua nangin nu le pa neilouva hinkho naman hi kagel le kapuna val e, atin. Alhiso tan ahile, ken jong, Nao, iman gel hih in, kachunnu banga kamonpi nahi, tin kasei tai. Thingneo in jong, He u, kei jal a namon thei ding le kei jong lungmong tange, atin. Chuin keini jong kache lhonin, Sasang fast food a chow kane lhonin ahi. Chujouvin keini jong kakikhen lhonin, ka in cheh lhon kajon lhon tai. Thingneo toh kakingei a panin, ama jing bou kahin gel tan, Bible kasim kha tapon. Kasim jongle kachim peipei jin kalungsunga Thingneo bouseh alang jing tan ahi. Lekha jong kasim nom tapon, aphat seh in phone kasih sih tan. Kaphat mantam jouse Thingneo chunga kahin sulut tan ahi. Keiman kalunga katup pen chu Thingneo kipahsah jing ding bou ahung hitan. Kalungsetna le keima phat kahomtoh thei tapon. Aphat seh in kahung kihou lhon tan ahi. Taona man la kalhasam tan, Bible kasim kha tapon, hijeh chun kalungsunga thilpha kahin gel tapon. Jalen, golnop a kahung lunglut tan ahi. Sum kamu sun jong, masang chun kapi toh an me tui kakichoh ji lhonin, ahinlah Thingneo toh kahung kingai a panin vang, ama neh thei chohpeh ding bou kahin gel tan ahi. Chule, kapi dudu jong kachohpeh kha tapon. Kakoma ima asei lou vangin nommo asa lheh jenge. Chutichun Thingneo chunga kangol den tan ahi. Houin kakei jongle message bou kaven Pathen hou toh kakilou tapon ahi. Chutichun Thingneo kalungsetna jalin kapakai kahin sumil tan, khamnathei a kahung lo pan tan ahi. Kakham tengle Thingneo koma kadeidei kasei thei jin, kalah lah le jummona thu jong kana seidoh kha jin ahi. Hijongle chaga kahi jeh in Thingneo vin eihethemin, kathusei ho iman ana gel ji poi. Midang hon Pathen nikho le houin a Pathen avahchoi jin, keinin vang kimuto nopnan kanei ji lhon tan ahi. A inkoten jong Thingneo alungset jeh u chun ama dei bangin hinkho ana mansah tauvin, mitvet dia mipha kahi jeh in anu le apan jong eisong lal pon, achanu kakoma aum pou le alungmong lhonin ahi. Hitichun phat kanei sun lhon chu kimuto nan kamang jing lhonin ahi. Ka pin houin kai din jong ngaijol doh jou tapon ahile ama jong lungdonnan adim tan. Chule maicham ka sem lhon laitah jongle Thingneo vin phone eihin bol jin. Kei jong polanga ka potdoh jin, ka kihoupi jin. Hiti chun Thingneo ka lungset jal chun ka inkote toh ka hung kina panpan tan ahi. Nikhat hi Thingneo vin phone eihin bol in ka jah a hitin ahin sei tai. He u, Dopkon langa chate camp ka ga jao ding ahi, chomkhat i kihou thei lou ding ahi, atin ahile. Ka nom pon, ka phal mong mong pon ahi. Chuin ken jong ajah a, nao, nikhat na o ka jah lou jongle ki um thim thei ji louva, tua sot tah i kihou lhon lou ding chu ka nom hih e, che dah jing o, tin ka sei tai. Ahinlah Thingneo vin vang, he u, achuti ding jongle che dah tange, ati tan ahi. Chutah chun ken jong henge, Pathen niseh a houin hoitah a i kai pou le ei dia phajo ahi, ka tin, alhagao hinkho ding kana khohsah tapon. Keini kihou ding joh chu loupi jon kana gel tan ahi. Hiche jeh chun aman jong ei lungset jeh chun keima che talouvin ka kimuto lhon tan ahi. Lungset thim thu ka sei lhon in, kichenna ding chan geijin ka hin sei lha lhon tan ahi. Abang kom le Bible sim talouva ka um ji ho ka gel le themmo ka kichan jin. Hijongle Thingneo chunga ka phat mantam ho ka pe thotho vin ahi. Jinga panin Bible le lekha sim pan tange ka ti jin ahinlah, ichom ahi deh pon, abep bep ka hi thotho vin ahi. Tuni le Pathen koma ngaidam ka thumin, ajing nikho le ka kikhel chom kit pon ahi. Hiti chun ka lungthim pumpin Thingneo ka hin lungset tan, ka lungsunga Pathen lhagao vin chenna mun amu tapon ahi. Keini kikah a kihetthem louna aum teng, keima le keima kitha ding thu bou ka sei jin, ka lunggim sah jin, hijeh chun Thingneo vin jong ka lungnopmo ding anom ji pon ahi. Chuti chun ka lungset le ka ngai pen Thingneo ahung hi tan, ka kingaina lhon asang lheh jeng tan ahi. Ju ka kham teng le alunghang in ei phoh jin. Hijeh chun ka ju don ka im in ahinlah, ei hedoh thotho vin, ka chunga alungnom mo jin ahi. Anu le apa lhagao mi tah ahi jeh in, Thingneo jong Pathen thu angaisah tho vin ahi. Ama bou ka thu angai jeh chun ima asei nom pon, kei kipana ding bou ahi pou le ka seisei angai jin ahi. Nikhat hi janlai jin keini jong khosung lhanmol khat a ka kimuto lhon in, nomtah in ka kihou lhon tan ahi. Chutah chun khosung VA hon ei man lhon tan. Ka nu le ka pa lhon phone number athum tauvin, keinin jong ka pe lhon tan ahi. Chuin amahon office sunga ei puilut lhon in, ka ni tah lhon in lim ei lauvin, ka inkote lhon phone abol tauvin ahi. Chutah chun Thingneo jong ajahcha val in, amun a akap den tan ahi. Kei jong jachatnan ka dim in vetna ding ka het tapon. Khosung VA ho koma ngaidam ka thum vangin ei donse pouvin. Chuti chun numei chapang khat seh, janlai a ka puidoh jeh chun, mol in ei vei tauvin ahi. Kei jong ka lung ana val in, hijongle VA in ei mat tah jeh chun ima ka sei thei tapon, lhaset le jachat ka thoh tan ahi. Chun Thingneo nu le pa ahung in ei house lhon in, achanu akipuidoh lhon in ache tauvin ahi. Thingneo jong kap pumpum in anu le apa toh akilhon tan. Chujouvin ka pi ahung in, kei ei mumu chun akap tan ahi. Ka gel le ka puna val in ka pi koma ngaidam ka thum in, chuin VA in jong ei hin lhadoh tan. Chuin ka pi toh in lam ka hin jon lhon tan ahi. Ka lhun lhon in thipchan in ka imu tan, chuin Thingneo ka call le switch off akiti tan ahile, ka ponatna asang cheh cheh tan ahi. Hiti chun lungna tah in ka kingaito to tan, ka imu thei tapon. Chutia imu thei louva ka kingaito jing lai jin Thingneo vin ei hin text in hitin ahin sei tai. He u, ka jachat val e, nei ngaidam o, ka hin suhminset jin, tin asei jin. Ken jong nao, nang themmona aumpoi, kei joh kahi bouve, kati tan ahi. Chutah chun Thingneo vin, he u, kikhen ta hite, atin ahile, na kasa val e najah. Nao, ibola tua kikhen ding thu nasei ham, kati le, Thingneo in jong he u, ka jachat val in, kahin nom tahih e, tin eidonbut in. Ken jong, nao, nang kiu nahipoi, ahing nom lou, kati le anom pon kajah a. He u, nei lungset tahtah le tun nei hung kipui tan. Achuti lou le kikhen ding ahitai, atin ahile. Lunggim nan kadim in, chuin ken jong ajah a. Nao, ana kigong jengin, tua kahung ding ahitai, katin. ka kipatdoh tan ahi. Chuin Thingneu in jong, "He u, hung loi loi o, ka hin ngai je," atin. Chuin ken jong ka loipa gari neo ka kithumin, Thingneu kom ka hin del tan ahi. Ka lhun in Thingneu jong kigong san ana umin, lampia eina ngah tan ahi. Chuin ei mumu chun ei koi jin akap min ka jah a, "He u, khen ding ka tin, ahivangin ka khen thei poi, hijeh chun kicheng ta hite," ati tan ahi. Chuphat in ken jong, "Nao, nang puiya ka hung ahitai," ka til akipah in. Chuin keini jong kikhen talou dingin gari neo a ka hung toudoh lhon in ka hung kijam lhon tan ahi. Thingneu in ei koi chah khe in, keini jong kilungset tah in gari neo a ka hung lhei lhon tan. Chutia ka hung lhei lhon lai jin, Koite cemetery ka hin phah lhon in, lamkon laitah a Bolero khat toh ka kitet to lhon tan. Ka mangmang tabanga Thingneu ka malama alen phei chu ka mun, kho ka he tapon ahi. Sot a jouvin kho ka hin hen ahile, Lenpu Chongloi in asei chu ka hin geldoh tan. Doctor a eina pui uvin hospital a eina vetsah tauvin ahi. Ka vel a mipi ana tou uvin, ka koma ka pi lhiso pumpum a atou chu ka mun. Chuin ken jong ka pi koma chun, "He pi, Thingneu hoiya um ham?" ka ti le lhiso in, iman ei donbut pon. Chuin avel in ka pi koma, "He pi, Thingneu hoiya um ham?" tia ka doh kit le ei donbut deh tapon ahi. Chutah chun polanga Thingneu nu ka ka jan, "Vo ka nao, nei dalhah hih beh o boi," ati chu ka jan ahile mipin polang adel cheh tauvin ahi. Chuin ken jong ka khut a drip kikhai ho ka ban bodoh in chemo sasan polanga ka che tai. Chuin ken jong ka ven ahile, nurse nin dammo kitolna a Thingneu ahin tol a, pon kang khat a akhu khum chu ka mun ahile, naokan ka kap tan ahi. Chuin kideu pumpum in Thingneu koma ka chen, pon kang ka hodoh in ahile, ka lungset pen Thingneu hai talouva um chu ka mun. Ka kap min ajah a, "Nao, hung tho vo, i kalson ban lhon jop ta hite," ka tin. Ka koi jin ha kap min ka kap tan ahi. Chuin ka kap min, "Nao, lamsao jo i jot doh lhon tai. Tun hitin nei dalha hih o, ka changa hoilai ka jot ding hitam? Nang louvin ka mong jou poi, lungtup molso ding i ti lhon hilou ham?" ka tin ha kap min ka kap tan ahile, anu ahung in ei lhem in, ahinlah kei vang thi ding ka nom jo tan ahi. In langa Thingneu apohdoh ding kon uvin ngaidam ka thum in ajah a, "Nao, ka themmo na ho nei ngaidam in, eini kilungset mo ahipoi. I kilungsetna hi Christa jaolou kilungsetna ahi jeh a guilhung lou ahitai," ka tin dammo a ka lupna jal khun ka jon tan ahi. Kilungset hinkho hin Pakai apan angai je, ti sumil pou hite. Christa panna lou chu ijakai panna bei ahi. Na lungtup na molso nom lhon le Pakai a dingin kilungset lhon in lang, Pakai a dingin hing lhon tan. Thusim hichan hin kichai tai, angai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je. Aban thusim na ngah khom kit tau hite, mangpha uvin.